Kastala. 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 Fyrirgefningu. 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 Aftur. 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 Taugaóstyrkur. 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 Undarlegt. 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 Slétt. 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 Teiknimynd. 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 Frí. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Umönnun. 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 Kastala. Kastala. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Aftur. Aftur. Taugaóstyrkur. Taugaóstyrkur. Undarlegt. Undarlegt. Slétt. Slétt. Teiknimynd. Teiknimynd. Frí. Frí. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Umönnun. Umönnun. Sprunga. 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 Verða. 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 Virðast. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hræðinlegt.
Hræðinlegt. Blokk. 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 Passa. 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 Sársauki. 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 Sjöunda. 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 Flytja. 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 Deila. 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 Sprunga. Sprunga. Verða. Verða. Byrðast. Byrðast. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Blokk. Blokk. Passa. Passa. Sársauki. Sársauki. Sjöunda. Sjöunda. Flytja. Flytja. Deila. Deila. Rúm. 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 Fljótt. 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 Mál. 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 Útsýni. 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 Útskrifast. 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 Stykki. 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 Safna. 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 Reiður. Reiður.
Reiður. Reiður. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Jól. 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 Rúm. Rúm. Fljótt. Fljótt. Má. Má. Útsýni. Útsýni. Útskrifast. Útskrifast. Stykki. Stykki. Safna. Safna. Reiður. Reiður. Skiptast á. Skiptast á. Jól. Jól. Stemma. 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 Dýrmætur. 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 Happen. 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 Áhugavert. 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 Hæð. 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 Klifra. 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 Gjöf. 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 Matvöruverslun. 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 Baðherbergi. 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 Bara. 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 Stemma. Stemma. Dýrmætur. Dýrmætur. Heppin.
Heppin. Áhugavert. Áhugavert. Hæð. Hæð. Klifra. Klifra. Gjöf. Gjöf. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Baðherbergi. Baðherbergi. Bara. Bara. Súkkulaði. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Trust. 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 Halta. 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 Herra. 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 Mun. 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 Greiði. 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 Fylla. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Veit. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Traust. Traust. Halda. Halda. Herra. Herra. Mun. Mun. Greiði. Greiði. Fylla. Fylla. Koma inn. Koma inn. Veit. Veit.
Hringur. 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 Fylgja. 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 Knúsa. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Japanska. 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 Skríða. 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 Engin. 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 Sofa. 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 Hljóður. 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 Hönnuður. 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 Hringur. Hringur. Fylgja. Fylgja. Knúsa. Knúsa. Hver sem er. Hver sem er. Japanska. Japanska. Skríða. Skríða. Engin. Engin. Sofa. Sofa. Hljóður. Hljóður. Hönnuður. Hönnuður. Kettlingur. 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 Kynna. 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 Duglegir. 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 Líka. Líka. Líka.
Líka. Kolkrabba. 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 Olusk. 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 Körfubolti. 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 Hrættur. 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 Draga. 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 Inngangur. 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 Kettlingur. Kettlingur. Kynna. Kynna. Duglegir. Duglegir. Líka. Líka. Kolkrabba. Kolkrabba. Olusk. Olusk. Körfubolti. Körfubolti. Hrættur. Hrættur. Draga. Draga. Inngangur. Inngangur. Sveifla. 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 Neita. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Tjá. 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 Fjara. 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 Bilen. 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 Oft. Oft.
Oft. Oft. Geva. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Sveifla. Sveifla. Neita. Neita. Hvers vegna? Hvers vegna? Hér að framan. Hér að framan. Tjá. Tjá. Fjara. Fjara. Bilen. Bilen. Oft. Oft. Geva. Geva. Breiða út. Breiða út. Setning. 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 Bitur. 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 Áætlun. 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 Hugrekki. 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 Öðruvísi. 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 Lá. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Reglíf. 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 Íkring. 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 Daglega. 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 Setning. Setning. Bitur. Bitur. Áætlun.
Áætlun. Hugrekki. Hugrekki. Öðruvísi. Öðruvísi. Lá. Lá. Einkaaðila. Einkaaðila. Regnhlíf. Regnhlíf. Íkring. Íkring. Daglega. Daglega. Túnfiskur. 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 Ungur. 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 Hreyfing. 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 Andstæða. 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 Himinn. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Krakki. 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 Einmana. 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 Blóð. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Túnfiskur. Túnfiskur. Ungur. Ungur. Hreyfing. Hreyfing. Andstæða. Andstæða. Himinn. Himinn. Flýttu þér. Flýttu þér. Krakki. Krakki. Einmana. Einmana. Blóð. Blóð. Ruggla saman. Ruggla saman.
Vaxa. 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 Mikið. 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 Skína. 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 Hvar. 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 Leigubíl. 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 Kúla. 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 Hósti. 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 Bæði. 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 Hættulegt. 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 Láta. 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 Vaxa. Vaxa. Mikið. Mikið. Skína. Skína. Hvar. Hvar. Leigubíl. Leigubíl. Kúla. Kúla. Hósti. Hósti. Bæði. Bæði. Hættulegt. Hættulegt. Láta. Láta. Kvarta. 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 Konguló. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Útskýra. Útskýra. Útskýra.
Útskýra. Hunsa. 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 Við. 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 Fá. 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 Varlega. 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 Taka. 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 Rólegur. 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 Kvarta. Kvarta. Könguló. Könguló. Á milli. Á milli. Útskýra. Útskýra. Hunsa. Hunsa. Við. Við. Fá. Fá. Varlega. Varlega. Taka. Taka. Rólegur. Rólegur. Sirkus. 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 Latur. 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 Súr. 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 Tungumál. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Segja. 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 Framboð. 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 Viss. Viss.
Viss. Viss. Tvisvar. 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 Bílskur. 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 Sirkus. Sirkus. Latur. Latur. Súr. Súr. Tungumál. Tungumál. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Segja. Segja. Framboð. Framboð. Viss. Viss. Tvisvar. Tvisvar. Bílskur. Bílskur. Íta. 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 Saman. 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 Þörf. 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 Klæðast. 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 Magaverkur. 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 Kartöflu. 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 Skák. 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 Undra. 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 Gleyma. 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 Kalla. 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 Íta. Íta. Saman. Saman. Þörf.
Þörf. Klæðast. Klæðast. Magaverkur. Magaverkur. Kartöflu. Kartöflu. Skák. Skák. Undra. Undra. Gleyma. Gleyma. Galla. Galla. Úlfur. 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 Miðja. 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 Eitthvað. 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 Þyrla. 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 Kröku. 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 Þvottahús. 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 Sætur. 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 Sölu. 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 Þjóna. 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 Neitt. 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 Úlfur. Úlfur. Miðja. Miðja. Eitthvað. Eitthvað. Þyrla. Þyrla. Kröku. Kröku. Þvottahús. Þvottahús. Sætur. Sætur. Sölu. Sölu. Þjóna. Þjóna. Neitt. Neitt.
Mest. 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 Endurheimta. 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 Sixalkalina. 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 Vasaklúttur. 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 Án. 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 Vinkjarnlegur. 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 Tannpína. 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 Löngun. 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 Bráð. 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 Mest. Mest. Endurheimta. Endurheimta. Sixalkalina. Sixalkalina. Vasaklúttur. Vasaklúttur. Án. Án. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Tannpína. Tannpína. Löngun. Löngun. Bráð. Bráð. Fær. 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 Tölva. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll.
Sjúkrabíll. Takmörk. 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 Inni. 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 Búast. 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 Nema. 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 Áhugamál. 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 Frumskógur. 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 Fær. Fær. Tölva. Tölva. Á meðan. Á meðan. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Takmörk. Takmörk. Inni. Inni. Búast. Búast. Nema. Nema. Áhugamál. Áhugamál. Frumskógur. Frumskógur. Stærð. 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 Skipstjóri. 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 Nagli. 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 Orðabók. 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 Björt. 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 Þeirra. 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 Peninga. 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 Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Ennþá. Áttunda. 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 Annar. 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 Stærð. Stærð. Skipstjóri. Skipstjóri. Nagli. Nagli. Orðabók. Orðabók. Björt. Björt. Þeirra. Þeirra. Peninga. Peninga. Ennþá. Ennþá. Áttunda. Áttunda. Annar. Annar. Þreyttur. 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 Lím. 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 Þorp. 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 Uppáhalds. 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 Kínverska. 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 Sjúkrahús. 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 Dagblað. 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 Olja. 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 Corona. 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 Medal. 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 Þreyttur. Þreyttur. Lím. Lím. Þorp.
Þorp. Uppáhalds. Uppáhalds. Kínverska. Kínverska. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Dagblað. Dagblað. Olía. Olía. Kóróna. Kóróna. Meðal. Meðal. Nágranni. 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 Vatnið. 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 Myrkur. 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 Öld. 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 Sigur vegari. Sigur vegari. Sigur vegari. Sigur vegari. Pakki. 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 Meða. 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 Fortíð. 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 Nefna. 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 Vondur. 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 Nágranni. Nágranni. Vatnið. Vatnið. Myrkur. Myrkur. Öld. Öld. Sigur vegari. Sigur vegari. Pakki. Pakki. Meiða. Meiða. Fortíð. Fortíð. Nefna. Nefna. Vondur. Vondur.
Örlítið. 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 Áhorfendur. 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 Kenna. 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 Tvöfalt. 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 Þungur. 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 Mikilvægt. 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 Vinsæll. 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 Hata. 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 Kjósa. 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 Gott. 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 Örlítið. Örlítið. Áhorfendur. Áhorfendur. Kenna. Kenna. Tvöfalt. Tvöfalt. Þungur. Þungur. Mikilvægt. Mikilvægt. Vinsæll. Vinsæll. Hata. Hata. Kjósa. Kjósa. Gott. Gott. Fingur. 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 Nokkrir. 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 Velja. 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 Ódýr. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Met. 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 Tónalegur. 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 Hver. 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 Poka. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Heimskur. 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 Fingur. Fingur. Nokkrir. Nokkrir. Velja. Velja. Ódýr. Ódýr. Met. Met. Tónalegur. Tónalegur. Hver. Hver. Poka. Poka. Á bak við. Á bak við. Heimskur. Heimskur. Franska. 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 Pinta. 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 Vinsamlegast. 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 Sammála. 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 Sviði. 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 Virðingu. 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 Erlendum. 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 Innihalda. Innihalda.
Innihalda. Innihalda. Vilt. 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 Augnablik. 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 Franska. Franska. Pinta. Pinta. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Sammála. Sammála. Sviði. Sviði. Virðingu. Virðingu. Erlendum. Erlendum. Innihalda. Innihalda. Vilt. Vilt. Augnablik. Augnablik. Reiðufé. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Afrita. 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 Sem. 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 Segull. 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 Hvers. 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 Ríkur. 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 Ræðu. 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 Snyrtilegur. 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 Hátt. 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 Reiðufé. Reiðufé. Vegna þess að. Vegna þess að. Afrita.
Afrita. Sem. Sem. Segull. Segull. Hvers. Hvers. Ríkur. Ríkur. Ræðu. Ræðu. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hátt. Hátt. Ekkert. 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 Sandur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Bíta. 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 Þótt. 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 Ungfrú. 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 Dauður. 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 Sólríka. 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 Verður. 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 Ekkert. Ekkert. Sandur. Sandur. Æfa sig. Æfa sig. Bíta. Bíta. Gagn. Gagn. Þótt. Þótt. Ungfrú. Ungfrú. Dauður. Dauður. Sólríka. Sólríka. Verður. Verður.
Rífast. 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 Opinber. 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 Postrus. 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 Xylophon. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Notæft. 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 Engill. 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 Tannkrem. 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 Kasta. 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 Rífast. Rífast. Opinber. Opinber. Póstrús. Póstrús. Xylófón. Xylófón. Koma með. Koma með. Notæft. Notæft. Engill. Engill. Tannkrem. Tannkrem. Kasta. Kasta. Hellir. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ferð. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Þjófur. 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 Tegund. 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 Vakandi. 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 Vinna. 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 Munur. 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 Dagsetning. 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 Hellir. Hellir. Búa til. Búa til. Ferð. Ferð. Fara framhjá. Fara framhjá. Þjófur. Þjófur. Tegund. Tegund. Vakandi. Vakandi. Vinna. Vinna. Munur. Munur. Dagsetning. Dagsetning. Fela. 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 Augljóslega. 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 Fagna. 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 Skilja. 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 Hugsa. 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 Ellefta. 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 Hávar. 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 Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Saga. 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 Hækkaði. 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 Fella. Fella. Augljóslega. Augljóslega. Fagna. Fagna. Skilja. Skilja. Hugsa. Hugsa. Ellefta. Ellefta. Hávær. Hávær. Fljótur. Fljótur. Saga. Saga. Hækkaði. Hækkaði. Hnerra. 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 Mæta. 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 Verkfræðingur. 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 Markmið. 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 Nemandi. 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 Vísindi. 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 Jafnvel. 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 Fjórða. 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 Viðgerð. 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 Hækka. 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 Hnerra. Hnerra. Mæta. Mæta. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Markmið. Markmið. Nemandi. Nemandi. Vísindi. Vísindi. Jafnvel. Jafnvel. Fjórða. Fjórða. Viðgerð. Viðgerð. Hækka. Hækka. Úti. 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 Lesa. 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 Kraftaverk. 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 Bænum. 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 Leifa. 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 Vista. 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 En. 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 Friður. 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 Lífið. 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 Vandræði. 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 Úti. Úti. Lesa. Lesa. Kraftaverk. Kraftaverk. Bænum. Bænum. Leifa. Leifa. Vista. Vista. En. En. Friður. Friður. Lífið. Lífið. Vandræði. Vandræði.
Vandræðalegur. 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 Rétt. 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 Jarðvegur. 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 Bath. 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 Gæti. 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 Gönguferðir. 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 Annað. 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 Nútíma. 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 Gott. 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 Strax. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Rétt. Rétt. Jarðvegur. Jarðvegur. Bað. Bað. Gæti. Gæti. Gönguferðir. Gönguferðir. Annað. Annað. Nútíma. Nútíma. Gott. Gott. Strax. Strax. Eyða. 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 Almennt. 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 Háskóli. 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 Lána. Lána. Lána.
Lána. Hiti. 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 Fyrirgefa. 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 Aldrei. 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 Lína. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Sitja. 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 Eyða. Eyða. Almennt. Almennt. Háskóli. Háskóli. Lána. Lána. Hiti. Hiti. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Aldrei. Aldrei. Lína. Lína. Kveikja á. Kveikja á. Sitja. Sitja. Heiðarlegur. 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 Síðan. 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 Verð. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sigla. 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 Einhver. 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 Vel. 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 Hrópa. Hrópa.
Propa. Propa. Starf. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Síðan. Síðan. Verð. Verð. Í uppnámi. Í uppnámi. Sigla. Sigla. Einhver. Einhver. Vel. Vel. Hrópa. Hrópa. Starf. Starf. Nú þegar. Nú þegar. Málmur. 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 Þjóta. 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 Fyrst. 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 Undirrita. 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 Tilheyra. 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 Afhýða. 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 Sap. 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 Alltaf. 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 Mæla. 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 Byggja. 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 Málmur. Málmur. Þjóta. Þjóta. Fyrst.
Fyrst. Undirrita. Undirrita. Tilheyra. Tilheyra. Afhýða. Afhýða. Safn. Safn. Alltaf. Alltaf. Mæla. Mæla. Byggja. Byggja. Allavega. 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 Svangur. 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 Fyrirtæki. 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 Kóla. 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 Skáp. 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 Strönd. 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 Ferðast. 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 Hvað? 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 Alvöru. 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 Bítu. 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 Allavega. Allavega. Svangur. Svangur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Kóla. Kóla. Skáp. Skáp. Strönd. Strönd. Ferðast. Ferðast. Hvað? Hvað? Alvöru. Alvöru. Bítu. Bítu.
Þetta. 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 Alveg. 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 Borð. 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 Ljóð. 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 Blása. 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 Neta. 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 Sópa. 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 Flugmaður. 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 Skjóta. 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 F. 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 Þetta. Þetta. Alveg. Alveg. Borð. Borð. Ljóð. Ljóð. Blása. Blása. Neta. Neta. Sópa. Sópa. Flugmaður. Flugmaður. Skjóta. Skjóta. F. F. Klárt. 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 Gras. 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 Keppninni. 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 Sína. Sína. Sína.
Sýna. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Aðeins. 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 Hefðbundin. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Markaður. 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 Klárt. Klárt. Gras. Gras. Keppninni. Keppninni. Sýna. Sýna. Taka þátt. Taka þátt. Annað hvort. Annað hvort. Aðeins. Aðeins. Hefðbundin. Hefðbundin. Einu sinni. Einu sinni. Markaður. Markaður. Móta. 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 Diskur. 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 Einhverstaðar. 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 Ótti. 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 Tár. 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 Manneskja. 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 Heimurinn. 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 Gegn. Gegn. Gegn.
Erfitt. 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 Ýmsar. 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 Móta. Móta. Diskur. Diskur. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Ótti. Ótti. Tár. Tár. Manneskja. Manneskja. Heimurinn. Heimurinn. Erfitt. Erfitt. Ýmsar. Ýmsar. Nó. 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 Vekkur. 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 Finna. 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 Heyra. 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 Foreldrar. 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 Petra. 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 Hitler. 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 Fullkommen. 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 Eiga. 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 Nó. Nó. Vekkur. Vekkur. Finna. Finna. Heyra.
Heyra. Foreldrar. Foreldrar. Betra. Betra. Hillu. Hillu. Fullkomin. Fullkomin. Eiga. Eiga. Þakka. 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 Mars. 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 Kæru. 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 Leiðilegur. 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 Skipta. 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 Leif. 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 Festa. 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 Þægilegt. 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 Tungu. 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 Þakka. Þakka. Berg. Berg. Mars. Mars. Kæru. Kæru. Leiðilegur. Leiðilegur. Skipta. Skipta. Lif. Lif. Festa. Festa. Þægilegt. Þægilegt. Tungu. Tungu. Röð. Röð.
Röð. Röð. Ævintýri. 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 Uppskeru. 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 Ljúfengur. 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 Grínisti. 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 Stutt. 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 Haf. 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 Leikhús. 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 Skref. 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 Teikna. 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 Röð. Röð. Ævintýri. Ævintýri. Uppskeru. Uppskeru. Ljúfengur. Ljúfengur. Grínisti. Grínisti. Stutt. Stutt. Haf. Haf. Leikhús. Leikhús. Skref. Skref. Teikna. Teikna. Veltu. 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 Höfuðverkur. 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 Hált. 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 Sundl. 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 Við hliðin á.
Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Venjulega. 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 Sjötta. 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 Saltur. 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 Gróft. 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 Trubla. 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 Veltu. Veltu. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Hált. Hált. Sundl. Sundl. Við hliðin á. Við hliðin á. Venjulega. Venjulega. Sjötta. Sjötta. Saltur. Saltur. Gróft. Gróft. Trubla. Trubla. Rik. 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 Eia. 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 Vitlaus. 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 Hlusta. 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 Fjársjóður. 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 Feimin. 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 Stöð. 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 Brjóta. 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 Brjóta.
Mynd. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Rík. Rík. Eyja. Eyja. Vitlaus. Vitlaus. Hlusta. Hlusta. Fjársjóður. Fjársjóður. Feimin. Feimin. Stöð. Stöð. Brjóta. Brjóta. Mynd. Mynd. Taka eftir. Taka eftir. Höfuðborg. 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 Eldhús. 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 Rúlla. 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 Íkorna. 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 Höndla. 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 Sleppa. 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 Standa. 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 Klóra. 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 Venja. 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 Flýja. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Eldhús. Eldhús. Rúlla. Rúlla. Íkorna.
Í korna. Höndla. Höndla. Sleppa. Sleppa. Standa. Standa. Klóra. Klóra. Venja. Venja. Flýja. Flýja. Giftast. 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 Orsök. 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 Skál. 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 Slæmt. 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 Læsa. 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 Svo. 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 Efni. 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 Bekknum. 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 Frægur. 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 Öðlast. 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 Giftast. Giftast. Orsök. Orsök. Skál. Skál. Slæmt. Slæmt. Læsa. Læsa. Svo. Svo. Efni. Efni. Bekknum. Bekknum. Frægur. Frægur. Öðlast. Öðlast. Sulta. Sulta.
Sulta. Sulta. Risaela. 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 Fljótlega. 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 Greiða. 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 Hamar. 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 Snjallt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Slys. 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 Telja. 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 Trúa. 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 Sulta. Sulta. Risaela. Risaela. Fljótlega. Fljótlega. Greiða. Greiða. Hamar. Hamar. Snjallt. Snjallt. Halda áfram. Halda áfram. Slys. Slys. Telja. Telja. Trúa. Trúa. Mikill. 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 Verkfall. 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 Fjórðungur. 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 Annar. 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 Bíómynd.
Biomint. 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 Tjörn. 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 Par. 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 Hugur. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Lengra. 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 Mikill. Mikill. Verkfall. Verkfall. Fjórðungur. Fjórðungur. Annar. Annar. Bíómynd. Bíómynd. Tjörn. Tjörn. Par. Par. Hugur. Hugur. Í gegnum. Í gegnum. Lengra. Lengra.